Wrth i chi ddysgu iaith newydd, mae'n gwbl bwysig fod chi'n dysgu'r troelliadau geirio yn yr iaith, ac nid jyst yn cyfieithu turns of phrase o Saesneg. Mae nifer o dermau tebyg rhwng y Gymraeg a'r Saesneg, ond yn aml mae yna wahaniaethau cynnil rhyngddynt. Cymrwch Owen fel enghraifft. Mae'n edrych fel tylluan brydferth wedi creu o ddefnydd o botymau, ond gyda'r nos, mae'n gwneud swydd gwbl wahanol. He's a scarecrow. Chwarddwch nawr y medrwch chi, efallai i fod bach yn rhy fach i fod yn scarecrow, bach yn rhy brydferth i fod yn scarecrow. Ond ych chi'n gallu gweld Brian yn yr ystafell yma? Na, allech. Ac ers i Owen fyw yma, does dim un bran wedi bwyta fy nghnydau i. Mae'r cnydau yn y cornel, just tu ôl i'r camera fyna. Scarecrow. Scarecrow, it's there to scarecrows. Ond yn Gymraeg, y term yw bwgan brain sy'n cyfieithu i crow monster neu monster of crows. A dwi ddim yn clir beth mae'r term yn meddwl. Ydy'r bwgan yn trio codi ofn ar y brain, neu ydy'r bwgan ei hun wedi creu allan o frain? A yw'n anghenfil erchill sy'n edrych fel un creadur anferth, ond tu fewn iddo, ddeu tan i dillad, mae wedi creu allan o filiennau o frain fach yn just wiglan a jiglan o dditano, a wedyn, yn y nos. Sorry, na i stopio.